Hai guys, sebelum lanjut nonton videonya, jangan lupa untuk klik tombol like and subscribe. Dan jangan lupa juga nyalain notifikasinya, supaya pada saat gue upload video baru, kalian yang tahu duluan guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini ada di desa Cengkalsewu, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati, bro. Nah, ini ada cekson, besok ada karnaval. Rejo ndi? Rejo. Panasan artisnya. Luar biasa banget di lapangan bola sepak malam ini bosnya. Terima kasih dari teman-teman yang lain yang belum bisa diabsen malam ini matur sebagai masyarakat atas gajian baik. Nah, ini bos, ada Rejo Audio. Dengan generasi opsi Bumono sebelum tanpa sekuni. Terima kasih bos. Kita ini selesai teman-teman semuanya. Berjasa Jaya Production ada Silver, Kak Silver, Kak Butter, DJ.
kembali ke barisannya semua bosku ya. Kita mainin dulu baru bijinya kebut dulu bos. Terpilih di urutannya pertama bosku. Bagian malam ini tambah asik. Selamat berjoget semuanya. Yang penting happy. Ada silakan oke, tak kasih sing jadi sih. Ada satu darah cantik sesama teman-teman soalnya pasti kembali dikasih sesama teman-teman dalam berhut soalnya. Terima kasih di para udah mau bersumpah ya, main tambah sedikit lagi, jangan segini bos ya. Yesa, silakan Yesa. Oke, sudah tak taruh di belakang loh, ayo sini dong.
Di belakang di antara itu bos. Silakan komandan.
bedanya sebentar, saya tidak lama karena saya juga harus yang lain ya. Untuk gurang garing tetap jaga kondisivitas dan bersatu. Setuju ya? Bersatu, setuju? Kemudian gurang garing harus bersatu. Ya, tidak kalian sesuai kesepakatan Pak Kapolsek ya. Terima kasih. Nanti jam 10 tepat di Kulanang rutinnya ngajari Pak Kapolsek. Setuju ya? Ya. Terus kedua, buat orang minuman mas sekitar. Tadi ada beberapa motor yang saya bawa ke Polsek karena tidak surat dan terbukti motornya tidak sesuai dengan plat nomor STNK-nya. Ini kita bawa ke Polsek. Silahkan dibantu Pak Kapolsek, nanti tak keluarkan, tapi bentuk pembinaan nanti diambil di Polsek Sukolilo. Ada warga Kayen, ada warga Tambak Romo, bagus tak amankan. Tujuan Pak Kapolsek yaitu melakukan pembinaan kepada para pemuda biar lebih tertib hukum. Setuju ya? Oke, sekarang dilanjut teman-teman, nanti jam 10 tepat di Kulanang menyesuaikan. Besok siang kita laksanakan karnaval. Setuju ya? Monggo saya terima kasih kerjasamanya. Kemudian dorong bersatu. Ya, ya. Kita buat aman nyaman. Ya. Terima kasih. Monggo. Oke, terima kasih kendalikan ya teman-teman ya. Monggo ya matur nuwun. Oke. Siap. Ya, aman. Terima kasih ya. Ya, mau dihibur nanti jam 10 tepat selesai ya.